Si tenemos un equipo celular de gama media baja, media alta o alta gama, muy posiblemente hayamos descubierto un inquietante sonido viniendo del interior de nuestro teléfono, y es por ello que estás aquí hoy. Muy bien, sin mucho más que decir te enseñaré la posible causa de esto y te enseñaré por qué ocurre. Cabe destacar que no hay de qué preocuparse, no es señal de que nuestro equipo esté dañado o al borde de una avería irreversible. Comencemos con explicarte cómo y por qué ocurre esto. El sonido extraño al interior suele presentarse al agitar de forma brusca el equipo celular, o al golpear de manera seca la parte superior del equipo, específicamente donde se encuentra la cámara. Al esto ocurrir, lo primero que se nos viene a la mente es que algo se soltó dentro de él. Permíteme decirte que esto no es lo que ocurre, ya que la placa base del equipo o tarjeta lógica tiene todos sus circuitos integrados, lo que hace imposible que algo dentro de él se suelte, además porque de ser así el teléfono celular no estuviera funcionando. Este sonido extraño proviene de la cámara del equipo. Así es. Pero ¿cómo es esto posible? No hay por qué alarmarse, debes saber que las cámaras de los equipos de gama media en adelante poseen estabilizador óptico de la cámara, que es una especie de sensor que permite capturar fotografías con mayor grado de calidad. Esto ocurre mayormente con las de 8 megapíxeles en adelante, más específicamente con la función de autoenfoque. Ahora, para comprobar lo antes explicado, ve a la aplicación de la cámara en tu equipo celular y ábrela. A continuación procede a enfocar el lente de la cámara o apúntala a una dirección amplia para que se estabilice el foco. Esto el teléfono lo hace automáticamente, no te preocupes. Y ahora procede a agitar bruscamente el teléfono o a golpear suavemente con los dedos de manera seca la parte donde antes había el ruido. Notarás que se ha silenciado, y no es por cuestión de suerte, es simplemente porque los lentes del sensor de la cámara se han unido y esto evita que quede flotando, lo cual es la causa de este molesto sonido. Amables oyentes, espero que les haya sido de mucha ayuda. No olviden suscribirse y darle pulgar arriba al video. ¡Nos vemos!